Hello student, this is Miss Choi. So today I'm going to teach your G2 workbook Unit 6, the paper 2. Okay, Unit 6 is a review, 它是一个复习课，它有 paper 1 and paper 2. So we're going to finish all question 36 until 60, structure and usage. 简单来讲，它就是那个25题的 Q36。因为它60题里面占了25题，所以这一个练习题呢，你们必须要学会掌握。OK， 所以它是2个 text， 然后它有25个空格嘛，所以它有的选 A、B、C 的，所以要聪明的 analyze 要选哪一个答案哈。So I'll go through together with you. If you have your workbook, you turn to page 61. Okay, like text 1 is about video games. Okay, so the latest passion and craze among the youngsters is okay. 所以你看你的选择有什么 ？Is that is this is the 还是 is a？所以 is video games is a video games 也不对嘛，因为 video games 有很多 s 嘛，所以哪一个呢 ？is that is this？ 所以比较适合是 is C is the video games。 This is all due to electronic media， 就是电子产品，然后 blank changes being brought about by a modern outlook。就是我们这个外面的新时代所带来的一个趋势吧。outlook 是外观嘛，所以我们讲我们这现代化的一个状况。所以你看他讲2样东西啊 ，electronic media and changes 那些改变。你的选择有什么？你的选择有 so、or、but 还是 and。OK。So 比较适合的答案是 and 嘛，因为 media and changes A and B。Okay, continue. This outlook has basically been fashion 就是塑造还是被装饰成 blank materialism 就是物质性。当我们讲到物质性，就是我们说东西是物质化。就是要用最贵的、最美的、最先进的这种东西。So this outlook is basically been fashion， 被塑造为被什么东西所造嘛？所以 fashion by materialism。Okay，but it is said that these video games 39 much violence。39 的选择 depict 的意思是描述、描绘 ，OK， 它像picture 这样，所以我们用 depicts 还是 depicted 还是 depicting。OK， 这个文章呢，当我们做 process 你要注意这个 tense 全部都是 present tense， 尤其是这个句子你看嘛 ，present tense 对吗 ？OK，it is said that these video games， 所以我们看回它的 subject 是什么 ？These video games 多还是少？多，所以 they 我用那个动词不要加 s，depict，OK，much violent 就是 video game 都带有很多暴力。Consequently, the impressionable，OK，impress 就是会使人家折服或欣赏嘛 ，impressionable 就是容易受影响 ，minds。of the youngsters 是指你们青少年 blank conditioned by violence， 所以我们的 subject 是 the impression minds 这些思想 of the youngster conditioned by， 所以我们的选择是 is getting、are getting、was getting 还是 were。这个文章是 present tense， 所以你剩下的选择是 is 还是 are， 所以 mine 是 they 多嘛，所以我不可能用 is， 所以一定要用 are getting condition， 就是被，简单来讲是被暴力影响OK， 被暴力影响。They
they are losing the touch of human value. Human value 就是一个人性的价值。比如我们说人最重要就是要善待生命嘛。OK， 但是因为 video game 的暴力都是你打死最多人，你就是英雄嘛，所以这个是跟我们的人性的价值观有冲突哈。So they are losing the touch of human value， 就是慢慢失去了一个人性的价值。So far have been the dominant aspect of our age-old culture and heritage。就是说，一路来我们的古老的文化都有强调人性的价值的重要，但是因为 video game 的关系，所以这些样式开始失去人性的价值。所以我们要讲这个人性价值是被这些注重的，所以我们的选择 who, whom, which 还是 whose。 Human values 啊，它是属于一个东西，所以它是 it， 所以我们用 which so far， 我们不能用 whose 还是 whom， 因为那个是人， who 也是人，但是 human value 是东西。 Next one, no doubt parents and teachers blank their level best to inculcate 教会among our future generation the human value. Okay, parents and teachers, they 你的42的选择 try, tries, tried, trying。 So 这个 passage present tense， 所以你剩下的选择是 A try, B tries， C 肯定是 out。 OK， 如果用 trying 的话，正在尝试，我必须有 are trying 嘛， they are trying， 这里没有的话，所以我只有用 try simple present tense， try their level best， OK， 是他们最好的成分 to inculcate among our future generation， 就是我们的未来主人翁 the human value。 But these video games OK blank effacing 这个是face 脸efface 就是拿东西去抹掉的意思 them overnight， 所以 this video game 这个是 they， 所以我的选择43 is are was were， 所以 present tense 所以我剩下 is 还是 are， so this video game 是 they， so they are effacing them overnight。 The producer 就是出产的人 of these video games blank at maximizing their profit。 OK 44 你的选择是 aim 目标是啦，他们要做的东西 aim 还是 aiming， 所以 this producer aim 还是 aims， past tense 肯定不是吧。 OK 不是 C， 所以 aim 他们是多人，所以 aim A at maximizing their profits and forget their social responsibility， 是我们所谓的社会责任。 OK social responsibility， 因为每个人好像做一样事情，好像公司我们有一个 social responsibility， 比如你要做的产品不可以伤害人不可以伤害环境。Okay, so they are badly harming the minds, 伤害 the minds blank children。 所以 45 in, of, on 还是 with the minds of children， 当然是 B。 Okay， if it goes on， 如果这个情况还继续， our future will be in the hands of people who are insensitive violence。 So insensitive to, insensitive of, insensitive by 还是 insensitive with， 就是说我们对暴力没有敏感，我们觉得暴力是很正常很 normal 的意思啦。 insensitive 是不敏感的，所以 insensitive to 才对insensitive to 是这样用的。 However, video games blank transform children's mind by producing constructive。 当我们讲 constructive 有建设性的，就是表示它会建立好的东西。 OK， 所以你的选择 47 video games might 可能 could 可以 can 也是可以 may，
所以这里呢 video games can could 它是 past tense 有点 past tense， 所以用 can 会比较 confirm 过 could。 Okay, can transform children's mind by producing constructive video games which aim aim 我们后面的动词 aim at aim in aim on 还是 aim with， 我们这讲叫 aim， 我们是瞄准嘛，所以 aim at spreading the human values of mercy 仁慈 pity 怜悯 love and cooperation。 Okay. It would be appropriate if the authorities 官方当然是指我们的政府 Okay. takes took 还是 taking， so 我们的 authority 多人嘛， so they 我们用 they take proper step 适当的步骤 to make sure that video games are blank keeping in mind our culture。 所以 video games are produce 还是 producing， 你要注意produce 生产嘛， so video game produce 就是说它意思说 video game 被生产出来，所以被生产我们是用 V3 V3 就是 past participle， 我们用这个，它不是 past tense 它刚好是 past tense V2 V3 是一样，但是这个是produce 就是被生产， keeping in mind 就是记得 our culture。 OK， 好，来 next。 OK， 认识这个人Christopher de Olier Reeve， 还是简单来讲我们叫做 Christopher Reeve。可能你们新一代的人不知道，但是 for 你们的父母还是祖母的那一代 Christopher Reeve 这个名字，他就是当时很出名的 Superman， 非常非常出名。 OK， so born in 1952 and then died in 2004 at the age of 52， 很年轻就死了。 OK， 为什么这个人这么特别看一下He's an American. He's an actor, director, producer, screenwriter, author, and activist. Activist 是个社会活动者推动一个东西，因为他本身发生了一件事情，所以推动一个东西。他很高，你看193 ，OK， Christopher Reeve， OK， 可以说是最好看的一个 Superman， 最英俊的一个 Superman OK， so。来，这个是他在晚年的时候，你知道为什么他会变成这样吗 ？OK， 因为他出了一个意外，他坠马，就是骑着马跌了下来，所以撞到了颈椎后面的骨头，所以他全身瘫痪。OK， 所以一个荧幕上的英雄，突然变成一个很残废没有用的人，所以这种。我们从他生命看可以学到什么价值So Christopher Okay, once he had been an athlete， 他是一个运动员Okay, he's been an athlete, diving 潜水 flying, sailing, horse riding. Okay, all of a sudden he was paralyzed 瘫痪and 来我们看51become, becomes, became, becoming。 好，当做一个 passage 记得一定要看它是什么 tense， 所以你看这个 one he had been， 所以这个全部是用 past tense， 所以我们要选的东西要选 past tense。 All of a sudden he was， 你看这是 past tense， he was paralyzed and， 所以 become becomes AB 不可能了，我们用 became past tense。Dependent 依赖 on life support machine， 就是我们叫做呼吸系统器啦，就是你必须依赖那个心跳的life support machine 呼吸器。He began to experience feeling of humiliation， 他觉得很羞辱嘛，因为从一个 Superman 高高在上这样出名的人突然间瘫痪嘛。Terror 害怕 and suicide， 他有想过要自杀。So he overcame 他克服 all that
and OK 52哈 emerging 的意思浮现为，所以因为是 past tense， 所以我们当然要选 emerge a superhuman being， 所以他成为了另一个 superhuman being， 就是我们所谓的 Superman。 So Christopher Reeve the Superman of real life， real 是指因为我们以前拍影片是用那个一卷一卷的 film 嘛，我们就做 a reel， 所以它是从 real life 荧幕上 became a Superman in real life， 所以他玩一个字眼啊 real life and real life。 He was a hero by any definition， 所以他成为一个真正的 Superman， 一个超人。So 53 he blanked after an accident in May 1995。 So he is immobilized， immobilized 意思是不能动，所以 he is he was he are he were， 所以你要知道 he she is 是用 is 嘛，然后 past tense 是用 was， 所以这个文章已经是 past tense 了， so was 还是 were， 所以我们用 was。 He was immobilized after an accident in May 1995. He broke the first and second cervical vertebrae。 vertebrae cervical vertebrae 就是指你的脊椎， first and second 就是你第一跟第二的脊椎，所以当你伤到这个颈椎呢，它其实是很靠近你的spinal cord， 你的神经系统，所以that's why 它会瘫痪。So he blanked a number of surgery。 所以你看 54， 如果有书的话 ，OK， 54 undergo， OK undergo 这个是 original word 哈，你 second option 是 undergone、underwent、undergoing。undergo 的意思是进行了，通常是用 operation undergo。OK， 所以 go 是 present tense V1， went V2。Gone 是 V3， going 是 ing 的啦， so 他经历了，这个是 past tense 嘛，所以 undergo 不能用，我们用 underwent a number of surgeries and therapies。 therapies 的意思是物理治疗， so for a long time he had to depend on the respirator。 respirator 就是呼吸器 OK， 因为伤到脊椎不能自行呼吸嘛， so he required the blank of nurses。 OK， the help the helps the helping。 好，你看你有一个的在前面吗？的什么东西，它后面这个肯定是名词的什么，所以 the help 我不可以用 helps， 因为那个是动词， help ed 也是动词，所以我的选择是剩下 A help or helping D。 So the help or the helping of nurses，通常你记得你文章跟我读过 the help of nurses to provide him blank 24 hours care， 就是必须要护士24个小时照顾。 So provide him by for from 还是 with， 我们比较适合是 provide him with OK 24 hours care， 24有 dash 后面没有 s 我读错 24 hour。 He could not walk, could not even move his arm, yet he had not, OK, had not 你的选择哈 at, in, on 对不起，你的选择是 given, gives, give, gave。 He had not OK， 这一个是perfect tense 记得吗？ past perfect， 所以我要用 V3 啊 give 的 V3 是 given he had given he had not given up， 这是 V3 来的，记得 past participle。 The hero of Superman was actively involved in raising public awareness about spinal cord injury and OK 你的选择58 why how when or when。 So how awareness of spinal cord injury and 怎样嘛， so how to cope with it， B how to cope with it。 He was also the vice chairman， vice chairman 就是副主席嘛，
of the national organization， 我们讲 in by 还是 on 还是 to， 一个 national organization on disability， 就是那些残障人士的一个，我们叫做一个 NGO 啦，一个非政府组织。Okay, on disability。好 ，then next one. He blank his autobiography. Autobiography 自述哈。So he write, he wrote, he written, he writing. Past tense. So he wrote his autobiography. Still me, 还是我。So yes, he is truly himself. Okay, 我有 attach 了一个 video on 这个 Christopher Reeve， 你可以去看 YouTube 一下，它关系到他的生平。其实也是，他们说成为 Superman 呢，会有一个很不幸的诅咒。从第一代到最后一代的 Superman 呢，都会遭遇到不幸，所以你们可以看一下那个 video 了哦。其实是他很年轻就过世，他的太太之后也是有得 cancer 过世，但是他的生活事迹，他的记忆力是很不错的，所以可以跟他学习。Okay, that's all for now. Thank you. See you then. Bye.